Riti ya mbiho, mdzadze ngena hamu yo huona, mumfanyia simu ya uonana, hahombeleza heri ne zamana, mawasiliano yo ritsanganya, oritrendeza usoni, rike nafasi rike, suwe wahangu, kadhalika bo yatrende. Za matafiti za ujuzi, za alimu na naduzi, za kara na raha nafsi, tsihu amini wado mjuzi. Za matafiti za ujuzi, za alimu na naduzi, za kara na raha nafsi, tsihu amini wado mjuzi. Faites comme Cheikh MC, passez à la vitesse supérieure avec la 4.5G de Comores Télécom. Comores Télécom, leader du marché. Allô, maman ? Oui, j'ai fait le tour de Moroni et j'ai rien trouvé pour les fournitures. Ah bon ? Va faire un tour au Paradis du Livre. Je pense que tu auras tout ce que tu voudras là-bas. Au Paradis des Livres, librairie, papeterie, jouets, bureautique. Au Paradis des Livres, la librairie de référence de Moroni. Bonjour. Je voudrais savoir, est-ce que vous avez les fournitures qu'il y a sur cette liste ? Vous trouverez tout ce dont vous avez besoin pour la rentrée des classes. Toutes sortes de cahiers, grands et petits formats, bloc-notes. Au Paradis des Livres, la librairie de référence de Moroni. Crayons, gommes, correcteurs, papier dessin. Protège-cahiers, tous les formats et toutes les couleurs. Crayons de couleur, les stylos, les classeurs. Tous les articles de votre fourniture à petit prix pour une rentrée réussie. Les règles résistantes, les colles et les calculatrices. Au Paradis des Livres, c'est aussi des étagères remplies de livres et de dictionnaires, indispensables pour vos études de la maternelle jusqu'en terminale. Allô, maman, finalement, j'ai tout trouvé au Paradis du Livre. La rentrée des classes au Paradis du Livre, c'est tous les articles de votre fourniture à petit prix. Waangalizi watukufu wa ORTC, heri na amani dju lahanyu. Wakazi waho mdji wa Mitsamihuli ngwao djuma utaurahafu ye miraya ili unika omdji ye sura yahao. Wanazioni waheze collège neze lycée za sirikali harumwa muda utsowa hule pvanu, wadjo djuwa izo wafanya harumwa ye mitihani. Zinu baanda ye mafundi wandisa ze hazi za utriya ze noti harumwa ze bulletin. Zinu nde ze mada zapanga ye taarifa habari yahatru. Assalamu alaikum. Ze hazi zafanyishiha harumwa pandza la ntsihu ndraru baina yaho umoja waheze janibu za siasa zishangiriyao ye yezi ne zilo kinyume ili uhundriya shawiri la mrwaliano wahe hawa ya siasa ivumiliyao ye ntsi, nde zaeleshewa ye raisi wahe jumhur Azali Assoumani ye mfumoraru inu no ujumbe wahe mazama ya siasa yashangiriyao ye yezi. Ali Mliva Yusuf, mwandzishi jimla wahe mouvance, nguriniko maelezo zaidi baanda mkamiliho wahe mahadisi. Kaudjari mlahiki waka la manga hadja, yo nde yaka muhimu, iri échange mbapvi zahe ntsi. Omuhimu ndo uka ridje rionane, rimferesheye waka hende manga hadja, e discours yahe aux Nations Unies, ipviri ndro, rimferesheye, rimfanye ze remarques zahatru. Donc, zahe ntsi rizihadisi pvwadzima, na namna ya ukaya leo, iyo kawaida tsena ke mouvance idja yonana ne mhuu wahe daula. Yahe dialogue yao, ngaendeleyao, nasi ngaridjo yarenga maudu eka Mngu apvendze, ricontinuer maudu tsena, inshallah taala. Dialogue ya initielwa niye, hauka ende yatsaha Union Africaine wadje pvanu, sisi mouvance rahima rayankulia, ye opposition pvaho, wamba ukaya ngiyo muhimu ya uka rikentsi pvwadzima rihadisi. Ha, riencourage ya ukaya ye mahadisi yao yaendelee, ba iyo nde heri yahe ntsi. Yapvo hayina mahala pvalo heri, ngelazimu rishinde rigabili, ho wema no undro wahe ntsi ne maraya. Yapvo, riencourage, nena ujadidisha mahadisi yanu, ndasi no wananyasi, ha uamini ya ukaya eka Mwenyezi Mungu apvendze, karidjoza ya manufaa mema, insha Allah taala. Ye mshawiri wa kidiplomasi ho jumba la uraisi, Djae Ahamada Chanfi, nguferesheyo ze janibu za siasa zo mbili he namna ze hazi zaendelea. Narimwishiliye. Zitanabahisha ukaya, Za izo ngazendeleao ndo, baina ezi janibu zizo mbili, izo ze janibu zo mbili zatsaha. Yaani, ndo wale kinyume ne yezi, no walo ne yezi, watsahe sirikali wazitranziani, mathalani, wale ni wambao commission ya droits de l'homme. Ika wakati wayo hisa, kidjaka ya hantsi wa kirasmi, ye muhuu wa daula ha signé décret, nge hakaroha, wandru wawesa ngwadjulwao, wesa warenge hazi, yo ya ndani, ya pvili. Wala pvaka pvwaka hatwa ya kauziya ze maandamano ne matangazo ne majadiliano no mkontsi wa siasa ikao kontsi ni kukodjanikiwa hadhari, hakodjarenga hadhari ya kisirikali, wadjau ye kanuni iyo, hau rambe ye nukutwa ya shana iyo, ye waziri wa habari za ndani, haitowa katu, ihundru msura wa nyumeni, na zasa na zasa ikao zindja ndziani. Opposition leo ngefanyo hazi hao, e pouvoir ngefanyo hazi hao. She mahadisi yo muhimu. Epvo nge apvo ndo utimizi nambe ukaya, ngaribushirao kheri mahadisi yanu, sharti ukaya ngapvo mkontsi wa sharia ulo ndziani wendeleao, yapvo ngasina wakati mshashi wa hendesa ze voti, insha Allah Taala, riparo wananyasi, baada ye wizara heze habari za ndani, na sheka usukani sha heze voti. Wesa wandjia harumwa ze recensement, wadjipange, pvatsu silo hunu ridjipange, rende harumwa uchaguzi unu, ikao ye raisi wa daula, hesa hawamba shini, husoni mwa wananya wa heze ntsi za Afrika, uhuru, ne raisi wa shini, hadi hazamba juzi, ko Nations Unies, husoni mwa maraisi wananya wa he dunia kamili, ne dunia kamili wazishia, ndrongoo zamba ne raisi wahatru, wanadamu pia wazishia, dunia wazishia, kana udjo uredjei dingoni, mana apvo ye raisi wahatru, yo nde wondo udo hatru, yo nde ntsi wiyo, irongowa, apvo apvo hadu hangalia, e namna ze taratibu, zinu wazungu wambao voies et moyens, ya utranziani, ili raswili, ye ndzia ikao ndo radjikaza inu, za heze voti, za he raisi wa daula, na za he magouverneur, wakati usujoka hule, haustehi, e kanuni ya sharia shikao ndo sha voti, ngasina mezi mili. Ye madhwamana wahe shikao shahe mafundi waho msomo wa twaifa ngwaparao ye mafundi wende watriye ze noti harumwa ze bulletin, ili uruhusu wanazioni wandise omwaha wa msomo 2018, 2019. Zinu baada ye mahutadjio yahao yahe malipvo yaho mwezi wa mai mwaha 2017 yahundriha shawiri. Pvanu rizambao ye mafundi wahe lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni wahisa wandisa ze hazi za utriya ze noti harumwa ze bulletin. Ne proviseur wahe lycée inu nguvirilio ze hazi ikao ngazidjo upvira pvandza la ntsihu nne. Samira Abdulwahid harumwa ye maelezo na rienshi ye mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. E mafundi waho wanazioni wastehi ye makalima yatekeleziwa ne mwandzishi jimla wahe sendika yahe mafundi. Pvanu rizambao, e mafundi wo lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, ngwatriyao ze natija zaho mwaha 2017, 2018 harumwa ze bulletin. Hazonesa ye mhuu wahe le jumba la msomo linu, Mohamed Ali Abdallah, yauka ze hazi ngazendao ha undro. Nao ngwaona ntsihu nne ya ukamilisha omtriyo ze natija harumwa ze bulletin, wadjo wandisa mwaha wa nyumeni wa msomo. E amri ya intersyndicale inu baanda mahadisi yafanyishiha baina ya intersyndicale ne sirikali, washindi wabuha mahadisi yapvo, wakubaliana ukaya haina ndrongoo zidjoka ulazimu zitowe wandru harumwa yo mashakili yanu, ngazidjofanyishiha. No wandru wadjo uredjei harumwa zihazi za kawaida, wana wadjo uhundra ze misomo yahao ya kawaida. Mwenyezi Mungu ajaaliya, hawa ndjema iyo iparihaniha. Sasi, wandru msa mwono ze ndrongoo, hauka ngamwono ntsa wale mafundi sa wandisa remplacé harumwa ze établissement zontsi pia. Sha pvo liho ngami hunu lycée ngamtsorongoleya, sha pvanu mbio pvanu ngamtsopara ze établissement zontsi pia, ra collège na lycée. Niwauzisa, ikaya wahundre taarifa, waniconfirmé waka wahundre taarifa, nane mafundi ho jimlifu, wandjiao harumwa ze établissement zahao, wa remplacé ze bulletin, ili namna ze ndrongoo za. Ye lycée ya Moroni kwa watsi wa uche, watriyao ze natija zaho wanazioni harumwa ze bulletin. Ngapvo wadjau, ele jumba la msomo lahe collège ya Kule, ikao wandjia ndziani, randzi nde mfumoraru yinu, ha ufanya ze hazi zinu. Leo pvo tasi, wadja mafundi, waka masindiketi, waleze ngoma, waka au courant, wandiso remplisse eze bulletin. Mana ripvisi wakati mwindji, wanazioni watambiha, amombo ze ndrongoo zinu zende haraka. Heli himi nafikiri, ngandzo ka, pvanu ne yahowa, wanazioni wahundre e validation ya mwaha. Na holiho ze hazi zinu zitrwa ndziani ne majumba ya msomo pia, ele jumba la msomo la ntsini la Kule, wasa wakamilisha ze hazi zahao. Tsipara ye mafundi wanremeteye ze relevé na zi carnet. Wanika zi relevé masihu ya djana, tsalalia sha tsika obligé ni établisse zi liste za iwanazioni, wapase na kawapase, hata nidja ntowe ze carnet sha déjà tsi affiché ze liste za iwanazioni, kula mwanashuhuli ngudjidjuwa amba aheya au kadjaheya. Yapvo imafundi, bien sûr, wadja pia olikoli, kula mndru leo rifanya i réunion, première réunion de rencontre avec les enseignants, tsiwanika ze liste zahao, maudu usiku, ngwahandisao ze cours, wapvo trasi ngwadjidjuwao, na wapvo djioni ngwadjidjuwao. Ye mhuu wahe le jumba linu, harenge shwabaha ya uonesa wadjau, ze anzima warenga harumwa wo ukade wa nyumeni waho mwaha 2018, 2019. Omshahara waho mwezi wa mai ikao ndo waka sababu wanazioni watsuka watriniwa ze natija zahao harumwa ze bulletin, mkiniha ya uka usa ukamiliha. Ngenu nde maana, emafundi watriyao ze natija, ili haina mnashioni yadjwa udjuwa ye hazi yafanya kabla ya wandisa mwaha wa nyumeni. Hapvo ridhukuru wanazioni owafuzu harumwa omtihani wa uwaruhusu wende harumwa ye likoli ya ENAM walahikiwa ne madhwamana wahe ANACM ye mfumoraru inu ili unikiwa ze nyasuya za mwiso kabla ya uroha hwenda iho Niamey mdji wa ezi wa Niger na wanu wanazioni 10. Said Abdou Magaga na Ratira Kali waka hadhwir. Ye hafla ya unika owanazioni wanu ze billet za uwaruhusu uwende iho Niamey rangu nde mfumnne inu, ika itsanganya emadhwamana wahe ANACM, hudja ze famiyi zaho owanazioni. Ulawana ne madhwamana wahe ANACM, owanazioni wanu ngwapvehwao harumwa le jumba la msomo la shiAfrika lishuhulihanao ne milendje ne misafara, ha madhumuni ya hwenda wailimishiwa misomo idjo uwaruhusu waredjeyi wadje warumishihe harumwa le jumba la ANACM. Concours iyo ikana wandru 244. Halafu owafuzu wandru 10. Oho munasaba wa mhundro hawo uwo, rika udja leo, ridje riwastakabadhishe ze makartasi yadjo utsongeza wapashiye hata wawaswili omahala iho wadjo kahenda wafanye misomo iyo. Owanazioni watsungulwa wende wafanye emisomo inu, opvandre wahawo wadjiviwa kabisa, nawo ngwao tayari ya udjohenda omsafara unu. Ridjiviwa swafi, pvondro ma ripare concours, tsi yaani ripare bahati risipashiya rende rasome, rende raformewa pare djirikentsi meso ridje rirenge zi poste hunu ridirige i aviation civile na i météorologie, pvadzima na wantru hunu na wananyasi. Ngamdjiviwa hakuu hakuu, tsibahi tsena pvakana ngamroho, nipashiye, mana ngapvo wendji wadjo handza wapashiye, wende wasome, nakodjeshana hundra bahati, halafu ngamna furaha nyindji nyindji hakuu. Zidjo hakuu kana, ifumra tabihe kamwe nipashiye, harantsi zifamiyi zahahe, no hawo ne ntsi yahahe. Ndo heshelezeza ya uka ze mali zidjo uharamiwa omsafara unu no emisomo inu, ngazidjo ulawa harumwa emihono yahe ANACM. Wanazioni wa mwando waendelea ne misomo yahe lugha ya Kingereza harumwa ye likoli ya Usivo ikao ibulwa no wakazi waho mdji unu, wastakabadhishiwa zenyi stishihada za mwiso ya misomo, na wanu wanazidjana ikao wafubuye misomo waono aula usoma ye lugha ya Kingereza. Narienshi mapicha ya Salim Zarkashi ne maelezo ya Azhar Mbaye. English language is everywhere. We cannot do anything. Ihafla inu ngetriniyao mvuyu le bakiya la mwando lalawa harumwa ye ekoli OS. Linu jumba la usomesa Shingereza labulwa harumwa wo mdji wa Usivo, ili unika ye bahati wo waroha likoli na kabula, wakane maarifa harumwa ye duniya ya leo. Shwabaha wajau shaho wanazioni wahe le bavu la Hamamvu, wendjeze maarifa pvao harumwa ye lugha ya Shingereza. Ndo objectif ya tsungeza rabuwa radja rafanya activité inu siku ya leo inu. Djerone sana kaya sanga sinziani, na sisi sari waswili harumwa bakia la mwando, ngando kapvo ngari demando mdji wo Sibu hawontsi pia, wahimiliye, ba unu ndo msomo, ye Shingereza shende usoni, ba ngashentso harumwa ye dunia hayontsi pia. Ribuwa hawandru wontsi, parce que Shingereza katsusa kamna shoni ba. Singa pvo wendji wapashiyao ngwafanyo commerce, wontsi wanazioni. Ngapvo ka ngwafanyo hazi, ngwatabiha harumwa ze hazi zahao. Donc, ribuwa hawontsi pia ramrundu hazi, ramna shoni ratso likoli, ze promotion zo ribuwa zontsi pia. Donc, ze promotion ngizo pvanu zontsi pia sha wandru wadu hazi ra kwadja watimizi. Wataalamu wendji wahe lugha inu waka wahudhurushiwa ili ushuhudiya ze jitihadi zafanyiwa no mdji wa Usibo ha faida yahe ntsi. Ngamwono ukaya nde Wakomori warongoao Shingereza. La commissaire muhimu nde Mwangleterre yasoma yarongoao Shingazidja. Apvo ngamdjo sana. Tsidjibu swafi wa nilalika hunu usiku wa leo. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu ha ndrongoo ndraru. Pvo ha mwando, tsika hunu, mwezi wa février, wo mwabuwa yezondro. Halafu ngamwono ukaya kamdjalemewa, nganina jitihadi toujours, kamsitimili hata ya husu urongoa Shingereza, halafu yo ndrongoo muhimu. Ha pvili, ngamwono wanazioni ngwasomao ndro. Ntsishangaye ndeheli warongoao, nde makilimu wadjuwao, halafu tsidjibu swafi, ngamfanyao ndro. Halafu hara, ngamwono ngapvo mafundi wendji wa Shingereza pvo. Sha mse mimi nde hamishi ye, nde Mwangleterre hau Marekani. Nyontsi pia nyinyi Wakomori. Halafu yo ndrongoo ndjema swafi tsena. Ze hutuba zatekeleziwa ho munasaba unu, mahususu nde yahe mudiru Jabir Abdu Ahmed, zika ziwashiha harumwa ze mfaida ziparihanao harumwa lugha hama nda inu. Wanazioni upande wahao watekeleza maboneso mendji yaka uwaruhusu warongowe ye lugha ya Shingereza. Le sanduku la mali la MEC laho mdjini Mbeni lihisa ngilo na jumba la nyumeni. Ye hafla yaho mtamiyo le jumba linu lendeleya ye mfumontsi hadhwir mwa tengwe djindji. Hakim Place na Salim Ali Ratsiraka. Omtsamiyo wahe le jumba linu lahe MEC ya Mbeni lika lihuntsanya madhwamana wendji wa daula. Ombuo le jumba linu inu namna ya usahilisha zehazi ili ujibu yala mahutajiyo yahe makliya. Le jumba linu laharamiwa ni mali milki yahe MEC ya Mbeni, libaliya ujimlifu wahe le bavu la Mahame na Mbwankuyu, nilo ngilo na zana za utosha. Ye waziri yadhwaminishiwa ye mali Said Ali Shaihan, haonesa furaha ojula uadilifu ikao ufanyiwa no warumishi wahe MEC ya Mbeni. Ye furaha ya handani ndo ukaya ye MEC ya Mbeni, hama nde namna zambwa pvanu, sawa na MEC zindrwadjina, ihundrana na taabu harumwa ze swarafa. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya, hapvua wandru wadja pvanu, wadja watartibisha. Leo uaminifu uredjei, leo uaminifu uredjei, ngarombao Mungu uzidi uhale dara, ze ndrongoo zizidi usoni, haukaya iyo nde nyumba ya handani, ndo uadilifu, nde swarafa ndjema. Ngarudjuwa ukaya enge wema wotsokaya harumwa ze mparo bahi, yapvo omsihiri waundrwa handani Madina kodjadjoka omtukufu wa ukakusoundrwa hambeza mahuri ya mitre na mbaizamiri. Sha uadilifu no ukweli wakayapvo, no utukufu wakayapvo, ufanya ukaya wo msihiri mtukufu, baishwa kodjakana mparo, kodjakana climatiseur, kodjakana karo. Ye madhwamana wahe majumba ya mali, yaani ndeze banki, waonesa umuhimu ulio harumwa ubuwa jumba hama nda linu. Bo ngodumwa ze MEC de base, ikao ngari lindao na natija zindji. Halafu ye geste ya leo kamfanya nyumba ya hanyu ha mapesa ya mdji, yo ngeoneso dalili ya udhwamana ya ho mdji ukaya kamngapvendze, ezidjo dunga, ngazidjo waswili kamngapvendze. Nana uka yeze dépôt neze crédit zike mfano, eze meki zindru adje kamngapvendze. Ripanana leo ridje ri inaugure ye étage, nane umbadilisho ye pvontsi yehe nyumba ikao ndo yakaya, ili rinike sura yayo ukaya harimwa le bavu, udjwe uona, yaelewe ukaya inu tafauti na nyumba kadha, sha inu banki ikao nge répondeo ze normes za banki. Yo nde makuswada, ndo hu inaugure e nyumba hatru, ikao riwaha ha mapesa ikao yo ya kihatru. Yo, harimwa e maha mitsanu yo, rikana miadi ya ukaya redjeze le daho. Sha baada yapvo ridja rihundru taratibu ya ukaya le daho liredjei ha nafasi, ridjinika maslaha ya ukaya na rirenge mbapvi ze mapesa ikao ndo ritriyao harimwa ze faida, ili ritsange, rifanye hata rinike e sura inu. Ndo hesheleza ukaya ombuo le jumba la nyumeni linu, zinu zishangiriwa wadjau, ne mbawa yadhwaminishiwa ye mendeleo usoni yo mdjini Mbeni. Mtsongole unu mraya mengoni mwa ye miraya yaho mdji Mitsamihuli. Hayina mfumbili wakazi waho mraya unu wo unyamilia dju laho urahafu ili o mdji uke na sura ya ndjema hapvo yaka. Mitsamihuli mengoni mwa ye midji inyamiliao hakuu ye matembezi. Narienshe mapicha ya Salim Ratsiraka ne maelezo ya Salima Amadali. Harumwa mizino na madjimbo ndo wakazi waho mdji wa Mitsamihuli makhsus waho mraya wa Mtsongole, watriye barnamaji inu ndziani ya utriya urahafu. Ha zinu, waka udjuma upveya ha utowa ye madjaya yontsi, ha madhumuni ya unika sura ya ndjema o mraya wahao. Ye anzima inu idjo wakati wa ladhimu hapvo yaka, o urahafu inu mbinga yaho unono. Bavuni mwa zinu, Mitsamihuli ngodjihundrao harimwa ye midji ikao yo uvura wadjeni wendji hasibabu yahe ntsamtsanga yahao ikao yo uzagaza. Hasababu ya zinu, ndo wakazi watriye barnamaji inu ndziani ya utriya urahafu. Shahatru ke mrahafu. Ridja hantsi za programme ka heni dimanche, ngaridjo dodja revea, surtout be mraya wa Mtsongole. Karina udépassé, rende hwasaya. Ridjo handza wananyasi wa copie. Donc, rangu e premier Muharram, hata hapvasa heni mfumbili, ngaridjihundrao harumwa ze zone zahatru, revea, et même ripasse communiqué, ukaya nge lazimu eka riveye, sha wandru wasurudi watre madjaya, tre madjaya, harumwa ze sac, le beni lidovira, le ramasse. Hayina mfumbili, o wakazi waho mraya wa Mtsongole, wo utriye barnamaji inu ndziani, inde mana ikao, ngwaparao o wananyao wahe miraya mindrwadjina wadunge le dingo lahao, ili wo mdji wa Mitsamihuli udo zagaza ha urahafu. Hauka, hasibabu yaho urahafu, ndo wadjeni wadjo do djitekeleza ha windji, wende wafanye ziara. Ngepvasao apvo nge o wakazi warenge mfano ili wapvame ye midji wadjitaze na djipvukane na nkudi. Wanazidjana wako ushulihana neze nyandu wahundrana ye mfumontsi ho Moroni harumwa ye masihu ya ntsabuho za balia le dzina ndeze nyandu zahe mabara matsanu yapanga o ulemengu. Mhadju Binti Kamal na Mlemengu Yasini. Mashababi wa Komori watsanganyiha no wananyao wa Cameroun, Farantsa, Bushini na Haïti, ili uheza dju ye slam. Azafady Madagascar, mengoni mwa ze slam zandziwa ni Leslie Jane, ili uonesa uka ngudjitso pvo ya badingo utamaduni wahe ntsi yahahe. Aba tsheza tsheza, na mpangina ratumantsi na namtamba djana. Namna ya uonesa uka, kabla ya utsaha mndru yadjuwe ntsi zindrwadji, mndru natrende yadjuwe o uhususiya wahahe ya upvame. E mashababi yanu, wo handziha ili uonesa ezipvirao. Hayina kalima, lo uonesa mahuza au furaha walo nayo. Mwengoni mwa ze faliki zahao ndo uka, hayina mndru yadjuwe yandzihe he lugha yahahe. Hasibabu ya uka, ho mndru rongowa e lugha yahahe, mndru rongowa ha ufaswaha. Gamil hatanabahi enamna Islam ishuhulisao ye mashababi pvanu ntsi dju, ndrongoo ikao ngazimfurahishao. Izo emashababi wanu wakahandza waonese ndo uka yo muhimu omko pvadzima pvatsina ubaguzi wa rangi. Neze alama wazionesa harumwa ematsezo boneso mbali na mbali. Misocha nandre. Mo karibu et marahaba. Marahaba. Merci anpil, qui veut dire merci beaucoup, c'est du fond du cœur, vraiment merci. Marahaba. Marahaba mendji. On passe le temps. On passe le temps. On passe le temps. Merci beaucoup. Le shama la mpira wa mndru la Fomboni la Mwali lishindi ye Étoile d'Or ya Ndzuwani harumwa eshiwandza sha mpira sha Hombo mabi 2 kwa 0. Na zinu nde zentsabuho zahe championnat ha daraja ya twaifa. Uyesheleza ukaya ye Étoile d'Or ishindwa ne Volcan Club ya Moroni omfumo rakanu iho stade ya Hombo ha bi 0 kwa 0. Yahowa tarehi 4 ya Octobre ye Volcan Club ngedjo utsabuha lwaona ye Fomboni. Ye tarehi 7 Volcan Club ngudjo tsabuha wadjau pvamoja ne Étoile d'Or ya Mirontsi, na zentsabuho zinu ngazidjo hendelea harumwa yeshiwandza sha mpira sha Moroni. Ha zinu ye mfumtsanu ye Volcan Club ya Moroni ngedjo utsabuha wadjau. Kabla ya siukaza kifu kabisa ye taarifa habari yahatru, ndo mweshelezi zani ze mada zaka zaipanga. Wakazi waho mdji wa Mitsamihuli ngwao djuma utria urahafu ye miraya ili unika omdji ye surwa yahao. Wanazioni waheze likoli, collège na lycée za sirikali, harumwa muda utsowa hule ngwadjo udjua izo zalawana harumwa ye mitihani zinu baada ye mafundi wandisa utria ze noti harumwa yeze bulletin zahao. Hapvanu wangalizi ndo rakaza kifu ye taarifa habari yahatru, ngarimbushiriyaoni masihu mema ya kheri na barnamaji ndjema. Ahsantum.